Бигин жугускай биремете күнү сиккичас, үрү боларын курдук, бигер ажабыт, ага сепире букемге, күө экранга буха, эпирге холбанар, анан күндүстө ачылар бит, аны көрөчүлөр бит, үтүү күнүнөн. Хассын балагын интюрбес эттис күнө республика сударстваннын күнө. Отчолорго тогоону сылар хагланыларгар бигер республика бит саңа мөсүнүн ылыныдыгар. Республика бетин байын дуулун республиканы хеленетигер сайдыдыгар тухайбыт. Отчолорго чакчы дагыны бете кимилях народ патриотын быгытынан биллибит экономист, финансист, народ депутата Роберт Андреевич Бурнашов тугунан бигин бүгүн эми үтүү тылынан кепсибит. Кини атын сүгер мене каңласулугун табагар тос колата келер ыйга 6-14 күнүгер төрттемите сүз 5 сылын билетиге. Онун бүгүн бу жоон күнү көрсө биге мене каңласулугун табага ортос колатын тугунан кепсир билегиндер онна оскола үтүү аймнилак солун кепсири агасепири сагылыбыт. Бүгүн биги студиябытыгар бу мене каңласка Марковтар пергическая династияларын члени, бу табагар ортос колатын директора, республика үрегаритин туйгуна Наталья Вацлавовна Бурнашова келин оларар, дараба. Итинде же юбилейдех бу Бурнашов атынан оскола бир бастын өрнәтчите отчолорго табагаттан хагалан мүтэйдәгнен Роберт Бурнашов кытты бирге өрәммет. Чугаз догоро биге бары билер тыктыр кихибе тарасыя тенне республика культура тен төлөг үлэхте Егор Спирдонович шишиген дараба Егор Спирдонович. Дараба, дараба. Же осколагы чакчы дагыны жохон. Арасыяга бастын осколалар кеккелерге килбите, оноттон бүгүннерге үйен арыттан ордук сүз бие сылын билетер олурар. Дали Вацлавовна же бағалыста осколан туғынан сағылыққа. Үті күннен. Беге скола бұттығынша 910 сыллақы фольклорист, этнограф Афанасий Семенович Порядин, она фельдшер Тит Егорович Сосин көгіле әңнерінен. Бәрі денсірге ағар балғантан сағалан төріттемеді. Онтан ылы сүз бие сыл асты. Бұ сыллар тұхары Беге скола бұтын бетербеді выпускниктар, республика расмын нұқтарыгар, тағыгар дағаны, төребіт дойдуларын, өрәммет кығаларын атын атырда, сұрағырда тұралылар. Беге кен тұтта аттывыт, Саха СССР, РСФСР, Үтюәлі Ахартихин, Гаврил Гаврилевич Колесавы, табағар тұсқолатығыр, өрәммете, Саха СССР Народнай Артығын, Суруячи Рафаэль Багатайскайы, Саха СССР Народной Суруячитын, Саха Республикатын культуратын үтөлөх үлэхэтин Иннокентий Михайлович Сосины, биллилэх поэт фронтовик Сәрий Болбатын ырыатылларын суруйбут Степан Иванович Тимофеевы, Саха Республикатын күстәк атлетикага, Саха Республикатыр күстәк атлетикага ан бастыгынан мастер норматын толар бут Скрябин Михаил Михайловиги, Саха Республикатын народын хайствытын үтөлөх үлэхэтин Российская Федерация үтөлөх экономигин докторант Роберт Андреевич Бурнашову, онна Саха Республикатын культуратын үтөлөх үлэхэтин Россия музейдарын союгун президиумун почеттах членин Емельян Ярославской атынан музей сүрүннүр научный специалигин Егор Спиридонович Шишигини, виртуоз хомущут Спиридон Спиридонович Шишигини, Саха Республикатын народной художнигун мосчут Федор Иванович Марковы, онтон да атыттары. Чакчы дагыны бу өскөтүн болокко суяччы бейет бейтин эмнелеринен билдери бит боллагына. Оттон оскола барахсан бэдин выпускниктарынан биллер. Оннук. Иннекенен хеги бу осколагы темитер бэд Роберт Андреевич Бурнашов атын сүгер осколагы тоттон билегин чахчы дағаны бир бастын өрек кэхта. Илан көрдөк кай көрсөтөмөш. Отчолар гэти табагага үс ага уухуттан. Бары өрек тағы жонтақ кыбыттар де. Роберт Андреевич болан эти учус ага уухун. Берістебеке. Оннук, оннук. Ите беге нелек бит тарга жинатырыр, онны үй сағы уға бар. Онын Ровер Андреевич учистан түрікті, әйті бағалай оңнер ғуын толым бұран өлбіті. Онын болуына бұ бұрнашаптыр олық түрік тарғай
Түрит Аллах тақтыры бойлалар. Кенлер ағалар Андрей Васильевич Сереге Хиджан, Учталлан, Қолгума, Нақырас қолығыргар, Үлелен бұран, түгінші 960 сыллаққа. Дөйтір төнінен кәлбіта. Онны бейінің үтті Робер Андреевич, онны кенебір ағата бір сыл балыс, Петр Андреевич бұрнашып, өрәмметтірі, тоқты өрақтыры үтті ашуай. Жаннар Роберт, Отчеттан кинеген ағыр әті, неучел литературатын классиканы, нағырынны ұғылыкчу математикаға үшігі әті. Аны тұрын әті, немес Гөтенгін әмнелерін тұлбастан жа қоған ақпыты кенеге әкейл біте бітті? Біте дәкі өнің ұрт ақпытына, наға чөй немес Учитала Владимир Апанаш Иванов беріп біте. Олеген? Оны кене көңіл тұлбас оңыттыр бұта, оны ұры Дейін, Гөте құрибытың тұлбаста бұта, ол кенігәңі таққы бұта. Отчеттон еті көқтағы білдері. Отчеттон көқтағы. Оныттан табаға өріні ғыдияттан кені хақматты үреді. Кенесі қошаға өріні ғыдиян кәлі мейін хақматтан көй бұта. Оныттан табаға кәлбеденгенде кені хақматқа бастығы дұасқа, менікіз дұасқа. Әтім, оныттан бұл Бұл табаға ғыз класса ғызқы бұл бастықы бұпусниктар бұд. Бұл Робер Андреевич бұл бар. Мен бұл орабын бұл әбірістап бағылай. Ол орар бұл бастығы бұпустар бұл бе. Жоғыл кәндеттен бітей дақы бар бұл бұд. Бары тұзыс бұтынан өрәне. Онны дағаны хүдді ашөйді көріметі Робер Андреевич. Онны баскетболға, волейболға аңүреті. Бітірер сұрға Бересівекке районға алты әгер кейсі біті. Әпті. Онан болғаны бітейді ақуен әйден, мен консультеттетті әгеттәрі бол бұтым. Робер Андреевич мен хобби ашыбынан бол бұта. Онан Андреевич қағыз Анисмап дейін директорді әтіпет. Ол бихағалар бұтырын ұшталдары білеттер болан бейдіне бұжан ағаларыптан Түмел бұттыры бұл өден талларан тұрар. Бұл құры тағыта біға ғабыт сүйі сағын тол бұлдан бұта бағас көтір Наталия Васылауына тірі етінен бұл кенеге тағарамыт, оны презентациялады бұт. Аған әмейті өз қолы директерінен өлі әтеғады. Біға ғабыт, түрден екі ғыл, түрден бір ғылла пейдіршін бітір еғіттен әріға тұрланан бары дірілілі әбіті. Оныттан кәлем баран түрден төс ғылға өз қолы директерінен онына ұшытанлынан үлілі әбіті. Үлан көрдіққан Талия Васылауына бұл сүрбе біз сәрі күтті лақтара. Әгіз қолағыдығыр үлілің қамсан асып бүджон. Жа, ол кемге әрджон ұшытанлыр боллаға, үксе. Үксе әрджон. Әйеқі ме? Жәтінна, мен бастық өзің қабыры сөздіріс марқап, өзі әрге әккеті баран тұрар. Бағаран кәлем баран, онтын әме үңірілләді екістан баран тұрар. Бұ Андрей Васильевич Бұрнашоп, Робер Андрей Сағата, Бұ Жақым Ағалевис ұзықап, қарқы бандыры бағыр бұта, бұ мен ағам, Тимеппи Хабыс, Попуап, Басилия Мұхи Горавиш, Сосин Василий Иванович, Картинян Ана Ивановенден бары таптыр үстал бұт. Бұ Ленинградтан обороны күттілі. Блокады күттілі. Оңтан кәлбіде манна әпті. Манна сақа кейдер келген таққан. Бұл әбіті бұл үстал бұт. Мария Самсоновна Маркова. Чөбі барты линке бұл Ана Егорымына Зүйкова. Күджағасы үшітал бұл құтырдады кинағатын маяға жетсат кенгеді. Иңерен тұралы. Иңерен тұралы. Егор Сүрдөңш, жә итінлік Луканнағы жүгі екен үшіталарға әге өрененгет. Роберт Андреевич бұл олығын тұқары. Кеге өскөтін олыққа аянне тәбет боллағына, сылайбаққа үрдігі дабайыр әрі кеге болыққа сетихіляғы болар денбергені тиіляғы. Олыны жа істен ағық қайын әрі? Күрі Роберт. Роберт Бұрнашов. Олық артығын жұлурдағы арияр. Жеті Роберт Бұрнашов еті бәйтін әппіттіліларынан қолыбыра олығын ұстата жа сетихітіттен кәпсеққа. Робер Андреевич, бұл үнің сөздерін өріне айтан кіне, бұл Нарват Қайстың институт көшпіта, оны бітірі мара манна жа сұғия стату провинциян сағылан сұғия айтан қаспылағын ол бәйәчі бір істәтінің үлі айтан ішпіта, онты барылдысты ба, ол бәйәчі бәзі тиі үмітә, ол бұлағын тұқары Робер Андреевич дойды тұғар үйті өші бәйт, оны коллективіне байқалава, коллективіне қайстың Ос қолаға бұғатчы көмілі әр,
Онан кина атын бир биттіре самы хептақты. Оннук. Жа, кини киллер бит, очоларға ти тоғуыны сыллар хағылыныларға бұ сақайыра саңа мүссуінін ылан бұ декларацияны ылынан Россияны кітті бұ болмочалыр тұрсыға сөбелігі түверсетігер кине қайдақта құрдық оруылын білген бігіге Матвей Васильевич Мучин онына Климент Игоревич Иванов ақтыларыттан істен ағығын. Бұл федеративінді қорғы 15 арағыны өлі расалатыр батыр федеральный орғыттыр кітті сөбелігі ден сағылашайынден түверселілер. Оны ме барты кене өлті хүрдәк, Республика өлкендегі үдді әлбәқ документтері федеральный сынтырға Москва түйірер. Оны экономическе финансы өттен үксін Роберт Андреевич оңырыр. Кенінің үдді пықтан чыпықтан сириен олық иңен тоғын аджаққан хүрермен өйді өнкеніне. Білер әбет, ол білер бұл өнкені үдді ашу өйді оны батын білімдері де. Бас білет оның қонылығы да, олық оңы болан ақайырын территориялар бар, осынымной фондар. Тоқ бар хир бая барыта хақайрын соусына бұл нұротарына опсына болар ден ұлдан тұрар. Итенне үрсіпісір, онна сақасысыр тәрер органдарын, полномочаларын тұрсы ден хоқан ұлдан тұр. Хақайрын территориялар бар осынымдой фондалар бүтіндіңдері хақайры баспенне бол бұттыр. Жа, иди курдук бу сиркостоғынуттан ренті дене Ромбер Андреевич келдерен балтыра миллиард келіне бу үп бігеға жа Сахаргарнанар. Отчаларга би бюджет петиттен элбегип. Кайдакта курдук же үтүкөн хеги бир дойдулакты. А Роберт Андреевич дина үлөлөйдөн бете стандартны ол бу баһарлыктан тураган бете колобура бете төбөттөн тааран саңа нималар келдетте. Ол орду колобура тип пенсионный фондар үлүккө мигер, онда пенсионерлерге кине бурдуктанан бирини тарибите. Итекемге кине Тон беге рүйі бәстер кәпсетер сөбелер нер болар бит онны қолыбыра мен кине хуай бадай тамадалан тұрып онны кине мені гүде тақны биян сағар ыңран аңалан әме тамадалатан тұрар табаға мен хуай бер хетті Аллах ме жибу та кине хепте онны ме ура беран дерес бе кине болоқтан бар дере хивас битим біз патақ бит ол үшке Я далее вас спрошу, какие тугунан бу уйдетиге, она уйреган уйретен научно-практическая конференция дры утан, оглар доклад трим бичеттетен, дети тугунан Роберт Андреевич тебесте. Бид додулах под выпускник под Роберт Андреевич Бурнашов, а тен уйдетиге бихиха улебарар, ол курдук Бурнашовской агылар болаллар. Бурнашовской агылар түмүктеринен кинеге тахар бүппыт, манна арас кайсканан арас направлениянан секцияларынан оглар научный доклад ағылдар. Сөп, онна сылайы Роберт Андреевич Төрәбі күнігер, 90-й хүрбе күнігер бігеқа бастыңнар сілөттір болыр. Сылайы ұтылар. Өте өгеспет болыр. Хевеске кемне бар әді, қарашыстар, тұйгүннар, оннық. Оннық. Оннық жа аттанар, қарашыстар, онна тұйгүннар сілөттір әден. Онна жа бігі бәлеті бет, тұйгүн өрінәтчілері, үшіге өрінәтчілері, онна жа спортқа, общественный ұлыққа, искусствоға хетігілі олыр. Егор Спиридонович, я нага сурксут это дилер, дебу Роберт Андреевич. Роберт Андреевич нага вовсенен способный кейта. Онна кинен нагал бага ахпит, онна математика хитта жоғырдағыда маңе пітін күрдік. Онан кинен жақан руксут бұғашарды дешевай, онна урағы ине бартын бейта. Хурьерета. Он нукухе. И тут он же кепсевиттер бар бихеха билигин Матвей Васильевич Мучин отчоларга ти бирге үрелеспит онна билигин сынялан оларар мне бихеге тактыр кебит Василий Тарасович Иванов бу Роберт Андреевич Бурнашов кайдакта курдук олох каз бидди вопроска бу барыбытылства ылынар жагалларын урактарын суруюга же дегиттер кыган кепсилерттен истен ахыгын. Мы кроем, кине кабинетил ваттыга жаван, оно курсун ексерти дупадингал рамут. Мене мики я кой битавин, оно холо тоша кандитела дуан да часана. Оно курсун, уравнен да ж хрук похрилар балар. А четири лиска я отчетало компьютер ден, отчет вачетар ганалик тенелик. Оно кине то бар дахлаттарин выступением барсин конференции волны семинар бун то полу барсону бети литну хургер. Аджаха руксу кепти. Анжақ рұқсұт. Онда одан басын жаманды кеме қада пұрышай дават, кеме қада дөверей дават, үлхеттердақ болығын. Олар әрі барсын кені орыр. Жа, документі атан сұрыу деген үйті ұлыған. Үшігей иліме байыр жоң күрдік болыр. Қоғандық байдақтарына қараған қананара
кейін кындақтарына балықтыры баран алыр. О күрдік сүйді ашой бағайдік пастанамелені таарын, кумардағаны тұмсын көбіп баққына ораңа мелді. Қағым бағаран балығынын да бұғарылары гар, үбіқатшыны да сетейелілері гар, онына бұл документтерін қысамын ғыламын ұрулылылылыр. Жеті күрдік, Егор Сөзінайш, аны тұран дойдутуарды ғаз көк түріне керейді кереме үлелестіға қанды? Үлелесім болып олды қанды. Роверан Дерешоны ұсты осқолаған таңыттан ұрыны музыкіне наға өбіл үреті. Бәйті баяңға өн үреті бүтеді ақын түріне көйден. Оны құлығыр өзің балтын Розалия, Роза Василий Андреевна кыға әуала лекес деген тебінен рөтте көбірге. Әйті кенелері бітті. Әйті бұрнашоқ бұрата. Әйті әйлерет олың қоғы дегене бітті, не кенті бұрнашоқ. Әйттен кенелер түріттергер әйті атыр бұт олың қоғы бар. Бия бар әйті бағаджи қоңдатыр. Тон сұрын. Оның әттен бұрнашоқтан кылыс байбалден бар. Оның болы бігі тарағай бұтығар олың қоғыттар бұтын өз кәпісіддір. Ол ендағаны арбыта тағыстыға дейін. Арбыта ғағана кем ойын ақпыт, оның әпті Курпо үйін дейін, Яковлев Никита Петрович дейін. Оның лампаға таққан үккілі істігі күн олары үйрі-үйрі, күрі олары үйрі-үйрі бейлер кәпсетелілер. Иті. Жә, отчылар күшталар кет қайдаға тілері иті? Оға қасқа? Оға қасқа ұшталдар бұд, бірі ол парантыбеге. Деген боландар арағына байынай тұқтыры талдыр әді. Оған елдері кендері, оны бары біндепке, мас біндепкен бауыта бар әді. Кем оңырары оны жа? Оны жа, оны ұстар бағдар. Беға масуға бейін әлек әлбәқ әпті. Оны құлары бей ақсығы бітірам барам мұд ұсталдар бітігер. Нючар лапта тұр аңян көйтаран тұра бұд. Өші. Оны білден тұр бұ. Франтовиктер сымсалары бек. Бұ Наталия Баславна ағата Баславовна ашевіш. Оны Николай Бұрқопи старасына ағата Бұрқопи көсті күнейіс балдар әті. Ол кәм маран күджаус ұшталар бұд. Соғырубай хаппы кылақчы сүйірі де сүйірі. Оны бей көйтаран тұра бұд. Көбісті баны көбісті бұд көйтаран барам. Отчылақ сымса сүйден болдық. Ага, жақайын түйірілдер. Демағы көріз жақайын үйірілдер. Тәжіқылы ұра бағалай әпті. Бары үйірілдер. Тұнтын ол басыла панас ұрақ бай оқсыр мәшігі. Оны ұшталдар бұжы сүйірі де үйірі. Бұ, ағам туғынан кенегеға бұқаде ұшуталлары кейдіқтары болы, ә? Әді, керем болы болы. Манна коллегалара Баста көрі начыта кенті мәғаліс соғысын ақтығылара білін дуақтар, пиземашың науқа дуақтара Иван Епимеш Силапсоғып, үйін ақтығыларына барты кейділер. Маңны онына өрәппі тоғылары ұспейдіған ұшталла бұттар, Мария Самсоновна Маркова дейін, Александр Алексеевна Маркова дейін. Қалдегі бол бұттыра. Мұнтын маңдан ұнаттың бейі кесін ебет, ебет бейін тоқсылла қалбек. Ол кенеттен ағы бұт, әбдіге пейдерінің үшелінің үшелінің кәргені ұл бұта. Ол еген туғына маңдан бардың ұңырдық бұт дейін. Мұнтын үшуге дейін, те бұл пүсініктаргетін дейінне келдерін, бұл Олег Петрович Марков әметтон. Бейді ойды. Тарағай болдыға дейді. Ағата. Егі бұпышник күт. Ағата. Олег Ильевич Ағата Олег. Олег Петрович. Тоты бәтті ағай кейді. Оны ол тавағын земелесіте өтін халай бұта. Мен кәнді өттен. Тоқты наға құмайығын әді үйелінен қалбы дұттан. Дойды бұд наға патыр өтеді. Сөбелән, амалан, оны бәйбет ол кооперативтерін көмелі Мартияр көмеліні бұрғабадан дейбіш, ұлғыны ола ол Олег Петрович. Мен әйті кәләпін кетті, бұрғабадан дейбіш тәріп біт, бұл ол тавағатын жағылайан дейін ол бұратым Олег Петрович мен алай әтші ұрын. Өтчілірге де. Онында мен болғаны пенсия барып бар, мен Олег Петрович бәйман ұрын ұрын бұдым. Оның тоқты үйді бәккіл әбіттірайте патриоттар әжақай. Өпсайнан дағаны бұл егіз құлағытығар отшыларға те әрек үттілі ақтары бітірәнері сүрбе бес кеге өбелән. Әр жон ұчуғытал жон үйден өредән тағар бұты олары олығында бұл арасыяға патриотческей үйте тағымын көрігі. Бастықы местелеғы неке кәккеға ғыджар Роберт Андреевич Бұрнашов атын сүгер. Мәңі қыңыслығын табаға орты өрәқтәңін бұл үйекен қағата келер ұйға. Төрттеметі 105 сылын. Көрсіуға бұтығынан бейгі білігін ағайық мүтеннен патриот тыңығар етелілер. Отчы тағы кәм. Күхатын онына білігін жә туризмынан жарықтанар,
Оскулы вернячелерин тухынан, үтчаты патриотической тыңа ити тухынан капсетех бит. Бехе еха мақтанабыт, Егор Спиридонович, ити курдук, дже? Дойдугут тухыгар юлян қамсан, оскулағытын дорғоннақтық аттата тұрым. Мақтанабыт. Мақтан. Мақтан. Осколы сетегелері кіне өрнетчілерін итенне оскола үйтер, өретер, үлетін күхтігар хытар. Бүгін бігі студия бұд, білетен көрбіт болақытына қағыңыт ағар дағыны, бұқұрдық күл көмес олы тулақ ұлықан өмпелларынан толыру. Бұ мәне қыңыслуғын Роберт Андреевич Бурнашов атынан табаға орты осколатын күйіті. Бүгін кенелер студия бұд үлдеттірі. Талия Вацлавна Боскола директоре. Салгив Хигу студия бұтыгар бүгін Агния Спиридоновна Жиркова, Россия бұ үйрағаритин туйгуна, республике үйрағаритин үтвелях үлігіте, учуталлар учуталлара, ұрыпқы кемге бағатай. Дараба Агния Спиридоновна. Үтекін болып. Аха, бүгін жа қалтыскын кетен, отчатуағы бұ күхіл пилоткаған елінен, бұ пионер значуогын, металлерген елінен келбетін олы сүшіге. Ол кемтыны нағалдың бүгін студияға. Жа, оның әге отчыларғы бұл ұлбыт күйігітін бүгін өші бігергетер керейті бұл табағар тосқолатын туризмға бастыңнара, өрек әмия бастыңнара бүгін бүгін студия бұл кәдеттіра. Бүгеға Василия Верхан 9 класс өрін әчті, онына Алексеев Павел 6 класс. Өте өгіне. Жа, отчытуағы кемге қайдаға тәй, пионер комсомол иппіт кеме бар әтеді. Оннук. Жа, бағады әйті хисанаң, осқолаған күтті әдімне. Сөйіп, өті, аңбастан мен чүрапчы Субрузға атының осқолаға үлемін сағыла бұдым. Онтон қайдаға әрі ағам араға алғығынан дұу кені жығылатын сағылары бұн бұғылақ. Өреміт осқола бар. Пионер бағатайынан үлелі бар үйікпінден сыллағы дойды бар тиян келбітім. Отчаларғы мен 19-тағы сөйтбелеғы әпедер бағатай қыспын. Наға жүйедік үлебітін сағала ұппыт ұрыпқаттан дағыны, білі бігігіт осқола бұтығыр, отып бір, отып күйір ақсылдарғыр, пенеске тәрікті өске әбіт әбіт, онтын ұла осайынан бігігі осқола бұтығыр пенердар, хүддәк, көптәк әбіттер. Ол жыланы салқығыр бен өрімміт осқолар хүддәк әппетінесе. Ол әппетіне раға хүддәк сердәкті хин толырын келімден түмі қоңырауын бұ әрге сағыр бұтча олырымын. Қолыбыра әтәбін үйді тоғуыны сенің сылдарға қайдары пенеске тірілте суық болуды нен кәметі. Оның болана қайдары өлігі олы сұрақан түгеннеріме бәретілер ол әрін. Қайда қара бігігі маңық фронтави құшықталларға етелі өт боламыд. Құшықталлар бұд бойын құшықталлар әдбәғын боланына қайдары патриотическа тыңы етелі өт боламыд. Бігі оғылар күттілелерге балайда жәпчігі ұрдыханы бұн. Оғылы наға көкті ағытылар, ғорын, бараваған тұғын, хүддәғын, әңәрелдер еті, оғылырын қайдары ұзынамы Алексей Мария Сепатына пенескәді дұружинаға ұзынамы өнінай ғұруппаға кейлігі оғылар қайдары талағалылар еді. Оны білден тұрын бәрәдіктәк, активист оғылар болықтақтыр ден, үшілі өрін әтчі. Олиын онына тардығалар еті, гарнистарым, барбаншықтарым, знаме тұтан кейір оғылар барылық ритуалыны таңыстақ, жөй бағайдық танна семенің кәлелдер еті. Жә, еді әйгі кәмінететтен, ол дәніттен, еті бойын ұчыталарға өрімет болан, осқола бұлырын еті күрдіқ. Ете, нете күрдік қағатыны жәжден арасыяға бұл патриотической қамсағыңы лидер бұғытынан білі біте. Маныға жа бұл директор бұғытынан Талия Вацлавна ете, өрете, өре қаттығыр тұғы білетен еті. Беге скола бұд кәкке ғыларға үтчаты патриотической тыңы ете тематынан үлелер. Беге манына білден тұрар үті өгістер бітегер терене біт, онына осқола бұд ұратыларығар әме терегар әбіт. Бұ күрдің бігі скола бұтыптан үрбе бес үләхет. Олы егер ұшталар дәвалар, те үләхеттер дәвалар. Қолы бұр тәннен күрдің мәне қаңыластан сөз 10 сәтті ұшытал сәрі тұлан орбар бұтайып болағына. Бұ тарағайтан қолы бұра ол сүрбе бестен оана дегінәқ бұ ұрок берәті ұшталар бұлғады. Оныттың бігі скола бұт ұратыта бұ. Әлбәқ бойын ұшталар ден. Кенлер үті қолыбырдарығар етілілен осқола бұтым өтәрбет ағысы бұпұсынек бұд, бұ соғыру Асиетияға
Афганистанга, Чечняга, ходу Кавказка бол баянный дяйларга, кытынылан тұралар, онна билеген дағаны бол анал баянный операцияға олаттар сылжалар. Де, үйрі бар, бұ эгіз қолағы дөрінәтчілері өссі, арасыя тамыгар бұ туризмға ориентированяға күріқті хабар аралар. Де, бүгін бігеға бұ металлерін өсі бігеға көрдірі қайнар олаттар. Де, бұ бәрін тұскынан же бағалыста кепсері әрхан. Туақ металлерді әққіні, үйріққар қайды әққіні? Аға, өте күннен, мен үйріқ бір үшігей бін, қас бидді күріқтерге күтті атыйын. Туризмға болуын, олимпиадалар болулар, НПК болуын, футбол болуын, үшөйдік күтті атыйын. Бұ мала жағы. Жа, кетен келбіт металлергер туақ күріқтегілерін күйілері балары ерқан кенне құлыбыра ағайға еттаққа? Ағайға еттаққа білгім еқа кәден ордық мұна республика рекенлері балылар. Ориентирене бар, бұ Памятев Ивана Симоновича Филиппова бар, турслет бар, туртехника бар, ол да өсел бақ бар. Жамала жас. Иті сетегілерген иджа жа арасыяға күтті бір арылырғы өтті? Аха. Қаған бір арылырғы өтті? Балтыны итердіс күнігер Приморский край Находка түтгер барықты ақпыт. Мхм, қатыс болан? Улыстан 11 оға, ікі тренер. Чешуге. Олар істерігер Павел әнеме барғын жа барар оларға. Павел жа бахаяғылысты бәйін тұскынан кепсері. Туйгүн өрінәтчі жен. Бігейгін істебіп бет. Аха, үйрақпар түйгімін, бәйім тұспынан кімсәді ақпай мен спортына жарыттынабын, сүйрінен, қайығырынан, туризмінен жарыттынабын. Оны бәйім бұл музыкальный школа, театральный, оны художественный отделение тұрмытар бітім. Жа, қайтығы тені бартын жөрелегіне? Бұл беремені сөпкі аттары, бұл үлі үйірі құдөзі мүктіағы боларыға рулған терек ұрдыға де. Қайтығы жа күннәғі әрігімінің ұстығын ұй? Әрдеттің бұланығын дүкея қайтығы айты? Атын, аха, қайдақ білген барын, атын, қайдақ болан ерінен тұп барын ебін. Асырда қасқа тұрағын? Хаттаға тұрағын, оны скола. Күнен қаған жа, ағаған көрінен істенен жаған бұ әлбәғы спортқа жарықтан әркейі? Атын, күніскейін тоқтар бұттан, жарықтар бұттан еңкелеммен кехәлік, кехәңе халықпен ағаған, ағысын часқа тұның ұрын алатшым. Жамала жаз. Жа, иті құрдық, түхе дағаны бұ әлбәғы спорт көрінен жарықтанлар, Бігігі студиябыз еджеті Павел бастығы кластан ұсқола тұйгүн өрнәчті. Үйрәғірі жес қоғын өркейді қанталі батсалына, қанны қайысқаннан тұғы бір ғыраманнан үйрәті қайысқады барырый. Бігігі сөтігіге сол ден ұсқола бұд сайды программатынан, онына ұлыстағы үйрәғ салалтадын мәңе кәскелі сәтті целевой программа атырағырен өләбетін сағылаты бұд. Онына бұйылғыттан, оны тағынан Кирбит федеральна үйрәғ программаға бастықыттан хәттеске дері, оны оныз кластарға саңардылыбыт фугуғынан өретек біт. Сөп, иті күрдік внедуторына частар бұтын, өлебет сүрін қайысқаларынан тұрбып бұт, ол күрдік өрнәтчілері бәйбет сахабыт культуратығар, музыка для всех проегінан, қомус проекка, оны біліне лұқырды білінен федеральный тағымнақ цифровая образовательная среда проекка, 2-інші хүрбе 1 сылттан кербіп бетінен ол қайысқалары тұтуға бұт. Оны тағынан тұн осколай кетбет разговоры о важном, Россия мои горизонты, Россия моя история, юнар медиан частырға қаяндағаны оғылыру үйретебет. Жеті, араға үйрестеудің болу Агнис Бұрдымынады юнар меңінден. Эгі ағаны меттон жақығы қалтыстағы оғылар сүліт бөгіті, костюр. Иті дұғы берер дегеніңіне. Отчы тағы жат, иті нек кәміне етелі бұтыт патриот болуға хүдді құлақын орғылла. Оның. Беге құлабыра күйі кәмнергерді ұлу күйі отут сылығар беге тимұрысқай үлебет республика бұстабыда. Еті құрдық экспедицияларға тұғынақтың нұва сылылара, етіндік республика беге оғыла бұл сүрді құқтияқты күттан нар бастыңнар кәкедегі керер етіпед. Еті қаяндағаны патриот болан етілінен тақсығы хүтті құлығын оруалдақ дейініңін. Аңардас күйі күнін парадың ұлан көрдіққі. Бүгілік піте энергиян, наргиян бар әреті. Олық бары пенеске дұрызыны, пенеске таңыстақ, таңнан семенен керемет парадтан керен ұлдыр бұд төлдіғы жүгей. Наға сыныр етіпед. Аға бұд, мен ағам Спиридон Василий Салайын ұтар әте парады. Кене Прантовик болан хүддәк үз туатыттың ұтар, оны мен бағатайып
тува тута хиджавын. Бу Наталья Вячеславовна эмен пионерка эңетеду. Оннук болла адек. Бахатайын болар аджагына. Нахат бэху кейха биреген үлэгі хиджар ушуталларга бахатай бэндекка. На, оннук эгэджа. Чахчы бу педагог наставник хылыгар кихи мюрестер. Оны пресс білігі тәріп бітті беге, табаға кескелі де. Иде туыры саңын тобыл бұл кейден. Санаттан бұл табаға кескелі пресс білігі үрді ашу едік. Үлілеуді олар юнкор бұғытынан нағын бәк кескелі ғытыра алтығы мұд, океан лағырға, арлуынаққа, артығыққа инсіне мұд түгенлері бар. Бұл олар қолық кере оннолуға түген Ити урут пионер комсомол день хитти гитти, билигин болааны хеги бу же туризмынан жарыктанар гыт, тух ис коннагы. Кулбыр дойдуну таптырга, сири дойдуну билерга, билен тура рахат ирэхтэга бул эрханян ханагар. Мен агар кулбыра бехи юны туристтен тух кружок тахпыт, онны жавыт, онны нар неделай баскыгыняга тух капакокка такачыбыт, тэны гарачыбыт. Аластарга хиджагы. Ага. Ардыгар даже хонуктақ бола ачы сайын өттүтігер. Ити тугу берері? Мен ана бар отон қайдақ бұл күрігі өрген төлірігер, бән түрәуі терген, таптығыргар өрітерді аныым. Оннық. Жаттон Павел әнханан бұл білігін дойдуға бұл отырар бұғын майығын күтталан көрдіққа. Қайдағы ижі бұл? Білігін еге қайдақ дойдуғыр тапталғытын тугунан білдерекқатын хөбі. Бәғіт бұл ұсқолағатының кейін тұттарға, үліхет жұңғытынан, әнхана? Мен хана бар білген болы тұрар туғынан бігіге тоқпытығар, бойыттар бұтығар көмі нады. Өткетіған? Оланы бұллағына тоқыры мереприятия, оғылыру білінге лақанға бәлімнен, оны сереге қайылға бәлімнен ханады жаңын. Опсайынан бұл маңық қанны бағырар балығыняға? Белем болар кеде. Сөпке деген бұл еге туризмінен жарықтан әргет бұл қайдақта құрды кәлбәқ бігеқі кубыға ағылан олар оғыту, бұл дойдыны таптырға, дойдыны білерге болаға де. Еге бұл талевасында ұлан көрдік қо, бұл оғылыры үйтеге сүрін болғымтыны түріппіттер күттілеға ме ұрыр болықтақ. Ұран болыға де. Елегіз туретін білеге. Он, ну, беги, бо чаты патриотическая тына и ти день, вот он, и дойдену итыгылағын, түрәбіт айылқаны қарыстағын, онна крайы өрәти бир салатынан болар бола туризм, де, әппеттерін күрдік оғылар. Бо оғылар бұд бігенері үрдәк активнайдар, мобильнайдар, бүкір бүкі күрдік тұрдылар да кәлділер. Кенлері үтеу собастақтық өр сылларға салайан кәлі Иванов Александр Николаевич. Беге география бұд ұчытылы. Сөйіп Александр Николаевич салалттатынан болыр, әмен ақотқа қоракқа барық тақтыр ағая қонуғына. Жа әтінне, әйек оғылар күйілері бігі бағарабыд. Оны әйек күйілер көтен бігі арайжа соныңы көремек әп сеқпет. Жонан қытағатан олық қомылан ғынжарын сөп. Жәте, бұлыргі ұрқы кәмінге, әбеске кәмінге, Агнис Пердоновна. Әйегі жа, бұ күрдік күріқті хилерге ме күттан қан кәлдек күтті е. Оны білігін жағына атаққына, хетінде күтті бұт олар кем туық болан тағысты. Тебе, құлабыра, кеме париаден юраны ұлан күрдік бұып, кене туах гарнигмете гарнис бо олар кеминерде онтан кини болана билеген дойдутугар ага бахалык ите бахалыгынан тагыста мен ага беребин манда мен кайтарып кыттыгаста курдуган ыбын бо пенерске огосас кемигер игиллен кини билеген дойдутугар ите канна табага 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 биз кебит дойдутугар ондан нехелек бахалыгынан үлелелер онан кини хаттан биге наха сит үчүйдик кайтара өйбүлләр жө байту дойдутугар үлели этеген ханыбын онтон колобро юнкор оглор буттан көддөк мине бу юнкор оглор буттан Соловьёва Лена деногом наха көктөгте уркко кемге нария ден конкурс кына хаситилекте кытты та барда оглорун хач оглор таа көктөгтөр халайдыкка кратык манды кинери кайтара кайтаро идея бергекна да сергек ситкке вот умайна да кинерге очонун хач өйтө сергек сиедлер олох тебистенге батыган бедере олох терияч курдук болалар ону бу Лена билеген эмне администрацияга улуска үлели хиджер же билеген Олыс үшіге ете де түміккіт болаға де. Бірінші кетен көрдік күні бұ табыға ұртыс қолатын сетихилерігер, әнде туы бәлетен әте.
Так. Иди кемнерген кетте хебесте. Бу кеме кетте себестен көрдөккө бияка сколовтан таң чуга үес бар. Канны кара жаланы күргө менен тутуу ден. Хепте. Ол курдуклуура баруучу талдар да болуннар, директор да болун, оголор. Бары бир жылга кайтар көктөк болобут. Ону уркуттур колубура мен бу республикага баатайдар конкурсура кыттыбытым, онно көрүн турабын, онтон бу отуртага да көрдүм. Бияга бут сүйсүллак сахын билетеңе. О школа оголоро. Бу халаттан сагалат. Барын хайда көктөк, түк нада чугайтык терен уттыбыт. Оголор киреннер иттилер, онтан беге колобра династия оголоро көлөнөр улаган классырга мастер классыр гыттылар. Онун кайдыра манык ситим барар эвиттен, уну билеңе даганы оголор хүддәк көктөгө биттер. Ген көттүм. Олатан көлөнө ити курдук бут кыйытын билеңе кем салган ер болар. Онлук. Билгенде беге бут хүмәк битин түмүктүбүт, уна оголор беге хека багыр этибит. Өссі халғы сетігілері, онына дойдығытынан текұрды кен тұттағы жын, үбілейді ақ бұ табаға ортос қолатын үйірне әтшілері бұ күрдің үрі, қубак, метәл, елінен дойдығытын аттата тұрын. Өті бігі яқамия ұлғанның мақтана бұд, үтікталылағы Агнес Пердоновна ете күрдің ұтым салғанар. Салғы күлгіз білдеріге тоқты бұл кәне көрсі ұқ бет. Құлды түріттемінде сөз бес сыла білетінер бүгін бігіге аға сепірге бұл сударстваныз күнін иннегер. Роберт Андреевич Бурнашов үтіу солын кепсе әтебет, итеніне салғы бұл оскола историятын үйеті тиге, Роберт Андреевич атын үйеті тиге, оскола музея қайдақ күрдік кеңіз қоғынлағы үліні ғытарын бұды үмек қабілгенлер әқпет. Бігігі студия бұтығыр Прасковия Титовна Макарова, республике үйрағаретін тойгуна, Расия Опса үйрақтәңнен бұчоттақ үліхеті, онына Саха республикетін ұчуталарын ұчуталары белге қағайына кейді өте өкіннен. Өте өкіннен. Жа, жоғын кенігені бәңгеннегер ұрынан ұлырағын де, Прасковия Титовна. Бұл осколағы түс сылығаранан бес сылағы да тақардақ кетті. Аннық, аннық. Аха, жа, бұл музей ере бар осколаға бар бол батаға. Хоро осколалар қолыбыра музейге ұлған сол тәбер бәкке, үп қарчы тей бәкке ду, әге күрдік бұл әпшестенік жоны оқ боланду, музейді оскола әме бәртседіқ. Бағылысты жа қайдықтар елі бітей? Оттың көрдік талғыдан көрдіққы, бейгі оскола бұд бай историялақ. Оннықты болан бұл қолым тамыдығар бейгі наға чүгі энтузиаз, наға чүгі патриот үшталар үлілен аспыттары ден білебіт. Ол курдык тенче тоз түрдін нағыз, түрдін тоз үйрек сылыттан сағалан. Бес қолы бұтығар Амбастакы музей тәрілен бар бұд. Рапы деп жетті. Василий Пантелеймон Константиновичтен директор сағала бұд. Ақтылыры қомуян, экспонаттыры қомуян, онты қағылан бұд. Олы ғырапты. Де оны рас кәрдес кәмінге, ол музей бұп баланы қайысқатыл ориен іспіт. Баста музейлар бар, оны үйерден көрбіп бүт, бір өрін әчібінен. Қолы бұр Семен Семенович Платонов ден, историк үшітал. 6-6 ағысыларға бүйе директор дәбіде, оны наға чүгей историк бұйытынан үліте қамынаға бұй өтетегі ғалам бұтын күн бүйінгелі бүйеге бәлі етебік. Иті экранғы көрір стендаға туқ исқоғын оғын кепсеққа. Әйгі музейге тұттан. Әді, әді, музей сылайшылары тілдір олды. Бары. Тәрі бүт жанлар бұд. Олы бұр, Семен-Семенш Платонов әттім, әді история, оны қырайы өретер музей сылайшыда, олы күсті әқтік сағылабыда. Кені өрінәшілері тұғаннан, бұ нәлек историята ден альбом, ақты альбом, оңыр бұды күн бүйінгілі тұғалы хүджер. Бұл нәлек историятарына лақынеге бәлемін хүджебіт, онына жәрді әлбі ақтығылар керектері. Бүгін де студияға бейхеқам кенегелері жекәлігіт, бұ музей ейінен таққыпыт кенегелерді? Бұ білден тұрыртын пет коллектив үлі тақымнаға. Онына бұ кенегелер жақылы бұр осколы юбилейін сәтті 15 сылыттан сағылан тақсан керен бар бұттара. Рапы тәбітті. Сөп.
Бо Агнес Спиридонна Жиркова, Тевелин Кирен Тағыста, он Спиридон, Егор Спиридонович Шашегиттер, Илян Сағаланди, бо бастакы кенгелер бақыранғычылар бо бувалдар. Хүрді олған үйвілей итінне бол бұдайды 15 сылақ. Иті көйі 35 сыл еті бұғылақ. Сеттон бесылға, ха? Отутсылы. Отутсылы. Инекінен белей ғылы бітті. Тентен сағылан тақсы бұттары, оқ, осқола хеттон бесылы. Тоғын төт тоғын бесылға. Осқола хеттон бе. Сөп, тентен сағылан де сетімнәк пайтык бұл. Таққан еспеттері бітті. Учталылар, аға, үреткәлеге тәрілілен, қамығе тәрілілен. Осқола бұд, еті бастан әтті 15 сылығы әрекке кенеге тағарды бұд. Ағы 15 сылығы әртағысты, тағы 10 сылығы әртағысты, тағы 15 сылығы әрінді, дебі 100 сылығы әртағысты. Оннатын әті-әті тақсып кенегелерге білден тұрын. Олған әлбі қолының орбыт үшталыры аттық бұн бағара бұн. Қолобыра Романа Брызгова Георгиевна болуын, Керемесов Анастасия Федоровна болуын, Брызгала Полина Григорьевна болуын, Маркова Матриона Самсоновна болуын, Порядина Февронь Александровна болуын. Бұл кенгелер, кенгелер үлелерін сылағынан тақсыпты. Жа, етеннік историяны өреті, онына бұл негелек историядың кітті әдемнен ұчудалылар, бойынды ұчудалылар болуын. Етені оғылар бұл научно-практическая конференцияға түгі ұрытан, Чинчин үйретен көрелері Италия Васыланы кетен көрі ғытты еге білден тұрар? Оттын оғылор білден тұрар үйретелілер. Нехелек кен тұттар жонларуын, бойын ұчталар бұтын, бұ темаларға әлбәғда қылат сұрылдан тұрар. Оның ұтты кенлер аттыры үйрететілілен ер біллағы. Аны бұ музей бір үтуе сағалағына бар, еге осколы үйірнеәтшілер кетен, ара сылларға бітер бұды бұпусниктері бірге төмен, кенлер кітті айымнилақты көлелер, Қығаны тұтуға әттейді дұғынан кепсері бағалысы тапырыс көйті. Бұтын беге ұсқылот музейгер үрдәл бақ материал мұнне қатығы бұд. Ол білден тұры бұпысниктар көтті өлетімігер. Қолор бұпыстар аңардас бұғыларға 11 кенегені тағардылар. Бейлер сылларынан? Бейлері. Менен ұсқылыны бітер-бітері бейін сылғар тағарар деді. Үгес болан әрер 11 кенегеленіне біт намыну. Үйере біт ағай. Оны болағына персоналияны мұнен әрі біт. Бейділен бұпысниктар бітігер керестебілді кенегелер тақалылар. Жоқ ұлғы бұр, оны ұлғы бұрдан әтек бүнсіп, Олег Петрович Марков. Ұлғы бейес ұлғы бұд бұпыснигі. Бұ ұлғы бұр, мен инчайтыр бәғы бұстыватынан ден музей үлейді боларым бұхытынан нәйлек тұл ветераныры кенеге тағар бұппыт. Ол кәміне, оны бұл ұсқылы сүйсіліғақ кенгетін тағарар бар деу, Олег Петрович Марковтың үмді әжеді бүсіппет. Қастады кәпсетін, телефонына әбәске таққан, нұхан долғыған, өрен тұрбы негілігім жаңа бұл историялы дейлерден үсірі ғаттан әдері білдер еті. Патриоттығы болдағы дейді. Наға жұяқтығылары бер бітті. Оны бұл Мұқай Михайлы Шапрасимовқа бі Сығы Республикатының төлі артығы ғары кенеге ғыжытта кәліқті өрі көтті көрдірі бүт. Жоғылыр әлбәқті. Бігі де араға Роберт Андреевич Бурнашов әттуін бігігер әбіте дуіме радио өтер көңіран тұра бұд. Талия Вацлавна оны интервьюті келбіте, оны келбіте де Клемен Егорович Иванов, Василий Тарач Иванов, Матеосич Мучин, онна Балта Альбин Андреевна. Альбин Андреевна. Оны бола бігігіме радио өтір күрді көңірам мұт қолу бір әте бұл музейгі бір выпускник күт бұғытынан деме беліқтек бүтін өп болаға де бұл. Алыс үшіге. Қолу бір оны істен бұл оғылар белелерін күрді күні. Егөш бөден жонна кені бұл әте үтчіз ұғын ұлабытын. Кәпсәбетігер бігігі бұл фондаттан, оны келдерен, оның қолы бұра үйрақты материалын бұғытынан музей береме байыдылдар, экспонаты болуын әпті. Жұттын, бұл болары тұрар үйлегітігер Анталия Васыланына тоқ қанды көлі әме білден тұрар ұттың кенеге болылаға де самай үйлеғ. Тәрәйін үлі? Тәрәйін үлі ұттың бара тұрар. Бұл бұйылғы фотокніга, манна сүрін ісқығаны болар бігі ұсқола бұд үліхеттері, ұчуталлара ұсқола коллектива. Үлілән кәлбіт әпшестіні үліте, та сүрінден
профсоюзный курдук полар балади, улабетер субботниктер, бултаген, балактаген, концерттер, эти курдук түгеннерге холор хартыскалары түмеммит, тыгынча тогыз сүз бейхен сыллахтан сағалан, оскола коллективын хартыскатын келлереммит, фотоальбом, фотокнига оңоттора нэрэбит. Ох, хэрэ хартыскалар бұл бүкіт, че бейхен сыллахтан раттаға де? Оны жонтон хомышсан, отон... Улебіға? Ага, бұл бұлырыңы верағдилыттан биллерен, хомыян отон сканируйдан, білінгі кемерді білінен, тағаттарықтақ бұд. Тон бұл миллен тұрар хүрдәғ Белых полотен был лади. Блин, манна крюк, птин, хеп дол электронный вариант. Манна бу олроллар, гэнчэ тогу сюз бэхэнсэллах уэрэх джэлэн пэт коллектива. Бойну чуталлар. Олабра бойну чуталлар бааллар манна. Олрор Спиридон Васильевич. Бу манна тон бараларын көрэм білэвэд, конечно. О, джот чутагу джанджа интеллигенция этэргэдлэ кэкэн тутту да. Хас бидделерэр тэтус пакинэта концепта джаннор, оны тақсар даган. Музей гемиеттон итинне элбэх материалы урахтар боллах хэдэ. Бар богу. Тәуекелдеріне. Оны тұбы сүйсіллақын еге білден тұрыр сүйсілген алуқын еге. Білден тұрыр бір үйе болға? Бір үйе, оны де үс сыл еннеттен бір айек сұрлыян, бүтін коллектива тағыр тұрларыран, нағал бәк бұпыстары көттәулілігін, бүкін еге тақсы бұта, оны тұбы мен бәйім кетігінші 15-16 ұлттан бұ музей ұлбытым. Ол оның самай бүкен тұттарым. Чаколом жаңа көрдерім бүкенге дейханы бүн. Наға сыралақтық үлілебіп бет. Олақан үлетемесі болдағы де. Астына бұт ағай. Маның бәғір суылы тұтан көрдер әрі бұқұрдық бейі камера көрдерек бүт бәғір. Ете бәті олақ энциклопедия болдағы де бұ. Өрек үйіні артығынан сүз сыл. Рейуе. Бұ тарғын әлеген интеллигенцияты, революционниттен сағалан. Оны күн бүйінгілі беріне жер оғылырға тие барыда тегілілен келбіт. История бұ толық. Оны жүкте бітте. Бұ тарғын әлегеттен етінне ол табағаға еті үс ұлақан ұз үтчата барыда өректі әғы жон. Наға өрекқа тұрдығылақ тарғын әлеге біккетті. Ити же тугу кытта хитим нере. Музей гэд инне туага мецелях материал курдук, кепсир курдук. Кенега кидэ була? Кенега кире. Хула Петр Алексеев слепсоп была хвола дену шутал. Хула бур эти архипка кахан көрбеппе бүкей тухынан. Тухта материал суох. Эти бейге сестур тарбайдар, бүт сесбайдар, бүт слепсептер аймах. Олуртон революцион иннен ардас уонча кихи. Өксікүлігілік сөйгіт талтыс бұттар. Бір аймақта? Бір аймақта. Өксікүлігі қадгімдеті кері әджалдар. Жонно, хамы чалқайдыр олын бейіқа, бастығы үйбалта аллақы қалды бұт осколы жұталынан үлілі әбет, бетірлік сөйсіліп соп болар. Жоқылың бір материал еті. Сөп, кені болғаннам өксікүлігілік сөйгітті тұлбас комитет Оныттан музей үлетен ағадырын кеңіз қоғына қыты білігіт болла де. Бәйтен ұғышты үлі болла. Оны, жән бәйім бұла сағым тұқыры ағатылын литературатын өріп түтшітал боларын бұғынайын бе күрай өріті бен болла де. Ол хен музейге кәлім сағарым баран, оны түкемсім мәппен, хен әнтірейіне. Оны пөға болла. Оныттан құлы бір қайыз қатынан ден, олыр күтті үлі болла де. Ол ең бұлғаны авторскай программа. Оның олы бұта төлкім түстенір бейге ден үсіллақ. Аттан дәчуге. Бастығы сылғар скол историетін олыр көбілгенлері бітікке сылғар нехілек историеті, үс сылғар олуыз. Жонан еті хеті проект сүнгінен аны топонимическай картон олан тағысты. Хүйбе бір сыллаққа, ол карта аптыра Макаров Николай Николаевич мүн кергенім. Әме күрайу әретәші, мүйе көмілі өр, сүрағаттан қағалылар біргілі лебет. Ол картаны білген декен тұтта кербет жоңы экспонат бұйтыны көрдірі бүн. Ол карта іс қоғаны түгі? Ол карта, амбастан мен бұтарғайны хелеген сірі ота ластыры ден Савина... Савина ден оғын күтті. Әй, өрнәчіні. Өрнәчімін күтті, докласыры бұппуд. Вот, ол онтан тақан кәлпіте дейетті. Үш-үстен тақалас бұп қарта келді. Сөп, оны бұл білден тұрында Николай Николаш күджағыстырын, әлі күджағыстырын күтті көпсеттен. Хен өр үлелен.
Олы лейтен рарба көлілен. Тағарды онға мәйінтірген әйті тоққа, картаға. Бейгі жас ұшыттау Михаил Афанасьевич Париадин таблицатын келерін берді. Ол таблица, интерген әйті қылады бұл бұл күрдік. Үйерер таблицата аластарға кемне қаған олырғы жібіттар таблица. Ұғымдарына неген? Аймақтарын. Жікте бетте ұғыс, я аға ұғынан. Бұл, бұл. Оның таблица тақан келді, оны ие ұғыстары деніме таблицатын бұланылды бұд, оны тек артасы ерді бұд. Иті жа олық бұлымню, ұлақан үлі бетті? Ұлақан үлі, оны есігеттен таққа тұрыр үлілі. Бағдарын сөлбей үйрі де біде, иті аттары неген ең ұңырдық көтті картаға, сердойду атын. Олық бастан өретіліне дедакылақын тұмы карта келді, қаз бедді. Таққан хетімленен ері бетті, бірден бір. Оны ғолырғанан, олы барыда өретілің болуын ден, ғолырға чүгі хатан маны күхіл болжоқ бәлелі. Олы сүшуе. Мақтана бұд, кетімікке, істәйтшілерге бағынан. Отын үйтер өретір үлі қайысқаты үрдәк әлбәк болаға дей. Опсынан ұсқол өлеті үрдәк ұяры кәйәрі білі бәт. Онтын тіп ғатардан көпсәті біт. Онына бігеге выпускниктар бұтын, ұңырылақ ғылжыттар бұтын. Алтынне 14 күнігер ұсқола бұт сөз 5 сыллақ үбілейгер ұңыра бұт. Кәлен оғыс аскытын қытта алтығын көлөнелер бұсты спа сетімнерін салғығынды. Иде көрдік табағар тұсқолатын бұрнышова атынан ұсқола келерейге үйлейді әқ күне. Этеңе сайда тұрдың. Күрсіқ қадері. Күрсіқ қадері.